Dlaczego kontrolowanie własnych myśli jest aż tak ważne? Powiem wam coś, co mówi mi moja mama za każdym razem, kiedy mam jakiś problem. I uwaga, jest to: Natalia, kontroluj swoje myśli, bo myśli tworzą czyny. Czyny tworzą zachowanie, zachowania tworzą nawyki, a nawyki tworzą charakter. Powtórzę to jeszcze raz, skup się. Myśli tworzą czyny. Czyny tworzą zachowania, zachowania tworzą nawyki, a nawyki tworzą charakter. Daje dużo do myślenia, nie? W relacjach z ludźmi twoje myśli kształtują sposób, w jaki interpretujesz zachowania innych. Jeśli pomyślisz, on mnie ignoruje, to automatycznie zdystansujesz się od drugiej osoby. Natomiast jeśli powiesz, okej, zapewne jest zajęty, to automatycznie dajesz przestrzeń drugiej osobie. Twoje myśli mają ogromny wpływ na skuteczność twojego działania. To twoje myśli determinują to, czy uwierzysz w swoje możliwości. Jeśli będziesz myślał, to jest dla mnie za trudne, to automatycznie unikasz działania. Natomiast jeśli powiesz sobie, nie wiem o co chodzi, ale się dowiem albo się nauczę, to w tym momencie wybierasz rozwój.